Es Portugal y mira cómo lo van a pelear. Tomi Sulorna, salutuks õnnelik mees. Mis on need haigid teeb siis? No, we're together! Sa otsid kõdi või? Äkki tuled see sügis ikka linna? Ei tule. Mis sa arvad, kas on üldse võimalik sellises situatsioonis elus jääda? Ma ei lähe mitte kusagile, mingi pärast.